meðal annar auðvitað ferju en það var ljóst að það var fámenn vagn og æfæri nýjar fréttir byrtust eftir þessum leið á daginn. Hann fór einu sinni út á stétt til þess að andaði sér fersku loftinu. Loftið var ferskara en í Reykjavík og það var ekki deilt. Og til þess að móka snjóin frá innganginum. Hann vildi ekki lendi því að hátíð á jóladag að þurfa að skríða út um glugga. Auk þess sem hann þurfti að sjálfsögðu að komast í glugga þegar eitthvað kæmi upp. Ari rifjaði upp Tómasar. Hér gerist aldrei heim. Dagarnir höfðu vissulega verið tilbreytingarlausir, umferðareftirlit og minniháttar útköll. Eina stóra málið sem Ari hefði fengist fyrir var óhapp